makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi, nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng iyatu, Pak, Bu. De' naciddi. Tellu paddoangeng ipassiddi. Cuma idi kada ko ibaca ipasisambungi. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De' natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, willauwi barakka'na onro allinrungekku untuk berserah diri ke Dia. Aja naiko malaleng. Jadi, bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarahkanni sininna akkattana allalengetta. Alallahi, komi idi Puang. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu ku ibacai. Natellu iyatu. Itu, yopo idi ijemmu bawang, bismillah, tawakkaltu ala Allah. Engka lalo natutu ingana. Keke mausu nappa nancengari coppo bolana. Naseng ko meko jokka ite coppo bolami, ko mita mopa tirewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari icukuki coppo bolae. Ke kasi coppo bolae cukuki, ulue, ajojona irita. Dan dalam ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu ijokkang, tadde memang to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra mente. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tannia coppo bolamu, tannia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abalaya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cenga, de mulle mite coppo bola, bola tokko ri monri. Itu kan, itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya. Jadi, itu ilmunya. Ya, tapi ko iyanaro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah." Jadi tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppang. Jaji tapatamai aleta koro, illau permisi jo ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to apa to makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi pettu. Wakkattai, degaga lianna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de umarigaga. Jadi ampai ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Bapak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak Bu, iya makanja ko ciceng mi akkibua na de napaja jala pahalana. Na iya kokki haddese ucuku-cukuki mega eka. Yang termasuk amal jariah tu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng Nabitta, tania masigi. Tania. Bukan masjid. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase ina masigi. Magai, iya masigi, iya mi nakke appala ko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi. Wae jenne tappa ko tanai minung bere-bere, manci passidakkai. Noyo ko ura serri, manci passidakkai. Matterui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian minungi tauwe, 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu kuatanna. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yabbeang enno, mancaji appalang toi. Mattemma elo ko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cede, makkeda mabbangun masigi. De, iyami ko nonri te massempajang, iya nabongkara te masigi sabarani. Jadi ampe podate ko de ko massumbang ko masigi aja na cidi masigi tasumbang. Paggenna i lima, aja ka manaruttung ite ro kan kau pappata butuhkan to. Iya, iya ko cidi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakka mani ule kada laba si. Iya kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka tokkoro, engka tokkoro de, makkedaki barenna. Itu kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na cidi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pakkato tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalami pegawai sara pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi make tu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbanguni masigi nasuro Nabitta bongkara. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makin Nabitta bongkar itu. Supaya rewa ipe mana paja sisala. Jadi nengka tau mappangewa pagai sara nalo bangun masigi, sure kada bongkara gitu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna. Tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari pangewangi. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalang ero, nonori massempajang. Tapi na maruttunna, sabarani. Ini makkeda man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala. Engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangun bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi to bangun siddi masigi, de. Yang penting engka andil takko tu, namo semme mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta, banallahu lahu, wibangunkan istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbang ko masigi. Nasaba engka bolata, Pak, pahalana de napaja jalan. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka, Pak, bolata, makkeda de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana, de mi natama. Iya. Kan makkedani bangungan, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampe podate, magiro, ko agamai napasitonre, aqimi sholawatu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to kan onroi. Itu kan. Jaji makkedaka dega onroi, desa kakana dega onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidakkako, nengka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajingi massadekka na de nassempajang, engka onronna de mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia napalalo kota amal. Namo jadi nasiaga tadi, penting ada andil ta koro. Apalagi ko mattengangi nabangun tau. Langsung semme tabbereng, talliang memang ni talussa tabawa lokkoro. Pak iya kodi narapa panitia nallengi te kota, 40 messona nacappu. Iya. Iyo, iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De mungkin anre panitia ko semmeng. De, na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupahan na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi, Pak, pengurusu na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Ya, biasanya tu pengurusu engka to gonci pokka. Ya, biasa gonci pokka de sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de nengka lupa. Gonci pokka iya tu. Engka to gonci pas, cidi mi bani sana jama aga, mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio, nasai ko sele tu de wissangi. Itu kan. De gaga, iyaro bawang AC napessa, aduh, napura ni mate, mate ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Oh, alena melo mala jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu gonci teddeng, de nengka lupa. Jadi, saba nawisseng, Pak, na panitia masigi. Iya, ini nama gampang tu yurus ya sange masigi de. Tapi makkeda ko de na tu makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus, de gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tuo ko masigi pasti tuli masussa ko tilaleng. Iya. Tapi iya ko napatuoi masigi itu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi itu manrasa. Jadi tapatuoi masigi aja tatuo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa aja maneng ka sarona. Sisala tu. Iya. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurus tu, insya Allah engka barakka. Iya. Iya, iya gurukku babu napodangnga. Tana timbunanna bang masigi maddekke ko sandala enak mitauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo ittama pekaranganna masigi. Mitauka ko diulle pertanggungjawabkan ko olona Puang Allah Ta'ala. Namake ga tau namo pangatta'na masigi nalari to rewa. Nilai ko mai aga. Iya. Pokoknya bappala sandala'na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ko mi olona palla'na masigi nataro. Kamu to sandala'na ilaleng napake, de napalabai massu iya. Onro ladde na matika. Magai? Iyanaro pura riwayat napodang makkeda, engka tau na didi pala pakaroma mi nassilikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewa i lao bolana, dare'na tauwe nola, dare' karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea-nakarea, de namelegga. Leppangi seppi di pelappa karomana tena silikeng isi. 500 itu tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalan itu di pelappa karoma. Maga pai dicappa lokana taiya bawang. Tollo pasae maccoba lasse mappammulai wirinna ri jalla tu wirinna lota. Nama-nama iga. Maega nakenna. Iya. Pakai ngakaya. Dena magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak, upasangi, tania jo arone makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, bettuna mappabotting, de narewa, engka sana ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattarini di parewa, taparewa maneng. Taparewa. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna, "Eh, Puang, aja lalo gaga sangkutakku lokko tauwe. Aja to gaga sangkutanna dalam boria umat." Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya kongka dina yinreng. Aga aseng okko besuri monro singakko. Tau sigilingeng otakna itu. Dena pahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja. Dena mungkin tama suruga ko dena selesai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de tona wedding tama iya tu tauwe narekko dena selesai urusan. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkeda, alena mo minreng, cocok ni, yakko alena minreng, tette de tatama suruga. Apa ipasilolongengngi jolo, nappaki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada di makkeda di melliangngi tiket, tapi alena makkatenni tiket, aga dipigau. Karena aja jo mula bala wenjo, na tau iya to bawajareng, iya to pamaka tengnga, pekkoni. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, kalau naya, "Fa tasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakeng ibu, aja mo tapodangi. Tanniakeng, "Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhallalakeng supaya de nahalangi ka matu ko suruga." Aja mo tapodangi, ka de ko waja walai ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, he, nak, engka tu yanu minreng idi kupura 5 juta, nak. Iya tu ko nawajai, nak, alamu, ale ko nawaja. Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai, nak, ahalalakeng. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangi ki matu. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui. Apa iyaro naro di palappa karoma mi yassilikangngi si 500 itu tertunda tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na de gaga cinongeng ko pada masyar. Tettotte si tatto-tattona de gaga tudangeng, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lokko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta aja mulemmai, mate lampu. Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu, satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak, Bu. Parellu ki matika, ya. Inaro na makkeda kongka aga-aga, Pak, Bu, tapakketta laleng. Mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Laoki bottingnge, engka gaganna tayala mappabbottingngi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena de narewa pennewe. Engka biasa natekkoro hajji anu la pennena yanu nataromoi. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Pak. Nah, iya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasangi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, engka ummakku matu, nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijempu okko malaikat. Atas perintah Allah. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jaji engka tu tau de nalalo nolai teteangngi siratal mustaqim, de to nalao antere ko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, iyako moparo antri ko Padang Mahsyar, makkeda Nabitta, iyako ko barisangnge yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangnge monri. Iyako mallaleng lao banre ko 3000 taung. Iyako tau ciddi sapana ko rusunna monro. Tekkoni. Iyanatu ampai aja na to mabela, tau Pangkajene na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillau pasae tau ciddi sappa na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong accinoang, hanya mencari kehalalan hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nattea Nabitta ilemma tauwe ko engka inrenna ko dega tanggung. Magai, nasaba iya kokko ni suri monri liwani rejjinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggung, tanggung lalo. Nasaba magi, musessai tu tomatoammu ko suri monri. Depi gaga tau mangessa tanae. Engka to tu magala palette-palette palla. Magala passoloi galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi anu masalah memang aja neng bicara. Iya, tajagai. Namu jeloki mappangajian makkokkoe, Bu, maderri to engka tu anre harayan, keyaseng. Mabbagi kue kotak ite yalai dua. Namu iya tu. Naciddini tu hallala. Kecuali nalai memang panitia kada talani dua, de namarigaga. Iya ku yalai ciddi nappa yassillakeng ciddi nappa makkeda takkala moi. De tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Hallala bendana, tapi harangi karena prosesna. Ino naseng li zatiha, mabbagi nasi kotak ita yalai dua. Itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappangaji de kan ingerra ceramah ustaz e, icara maga apa ceramah makaja aga nasa nasa dessa. Aga na dua kotak nala. Iya. Iya, engka to tu macca ciddini tapi napalemba isana. Nabissa culena aja takkali cuku. Iya. Iya. Matika kie, rewa illau boleh ni panreangan anak de je kami makalinga baca. Ipangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuro tuli makkeda tuli idi mana? Magai anu mapettang tamu ko atinna. Iya. Tuli engkani anakna doangi cedde ustaz, magi na maka kunru namo kompresor iwerrukeng de to namainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Sininna anu harangnge tama ko takkale api neraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu. Aja tacapai. Lakkai manrei masussa. Degaga, degaga tennangeng okko rumah tangga. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka agaganna te lebbi aralatta aja lalo atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya, 1 juta, tapi to mala dui 5 juta. Makkeda takkala mi wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya engka biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainga. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangnge, masemmeng anakna, bodres na panreangi na mainga. Iya. Magi na mega tau sogi, tania pabbura Singapura nanre de nulle madeceng. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura rimba nanre mainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Hakika aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi maderri tu mega tau makkeda, "Maega je poleanna lakkaiku, tapi de sakadaga welli, de gaga seddi welli." Iya. Magi pe nengka guru honorer ta 300 mi sebbu gajinna siuleng, we macicil motoro manu. Kenroi pole, natutu'i Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana rasa mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sakadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalam. Iya. Perlu ki matika sekarang. Nih, ko anu masalah jadi mana? Tahindari memang. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mati de nacappu. Nakkapitu maccenni malaika sapparengngi dalle iya ko de nagaga. Napamengngini docilen metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lokko lekka itu, ke tujuh lekka itu, wae macakke pada wae sai, bettu lokko sulbiai. Berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle'e, genne'mi na lebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dalle'na, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dalle'na, tau maccae mabbage. Tapi iyako de' namacca mabbage, napalette'i Puang Allah Ta'ala. Iyatu ampai ka tau yaling asogireng, sisenna de' namabessa, lette iyatu sogireng makkerro'i. Nasaba magai, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappatingerra mabbageangngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, yale dalle, tapi de' napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidekkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidekka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala, aja naje na Puangnge, bupatie nabawa, ko engka tim sukses na nale dui na de' nabbageangngi tappa makkeda aja mulai monri tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu, itu, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de' napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e. Apa namo ikala punggawana sukses to. Asenna mupa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawan, paccappui dina degaga nalolong. Senna relawan, sisala tu memang. Makanya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda mani. Engka tu palolongenna. Ku makkeda relawan, wah itu. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengana 12. Makkuye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de' naanteri okko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka. De' nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de' to nissengngi makkeda niga sidekkai. Jaji tau massumbangnge de' nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de' to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabitta, orang itu baru berjalan menuju ke padang mahsyar, sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi la yanu ke tau na sibawaki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massurong. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, samparengngi laleng. Makkeda pekko carana, maka moto iga lalenna. Engka pesantren okko kampotta, ada ini kegiatan. Kan de' nirisseng matu makkeda niga yale. Iya, usahakan inangka passidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina tadi, "Ustaz, engka anak yatim, engka anak kurang mampu ko tu makkapala Quran." Kada iya engka. Tabe siaga pakkemajana suleng. Anak-anakku tu makkeda 500 apa. Iya pawajareng tapi melo tulung, aja tapodangngi ro nanae makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna, aja to tapodangngi ro nanae makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro nanae, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidekkai de' nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de' to nissengngi makkeda niga sidekkai. Nih, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatim, nappa nalengang pello, nappa ipoto lai balender mau bayi. De' na langsung. Iya. Makanya usahakan inangka amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba iyatu ko passidekka kan matingkat-tingkat. Engka passidekka, tau isuro malai. Bisa mai massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda engka gonci gonra di kuloni tala. De' nulle perreng apa makkedaki dia ko nalamana. Cappu gitu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko engka gaga ya katenni na macarepa nangka tau millau sumbangan, ko tibani kantor ko labani ko tu siame muala. Iya. Makanya tu itu aja nih dikira macarepa lima kudi na ko tu siame tala. Makkeda, "Wae, maka watang itu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta. Ya nalalo cilengengi tatutu matatta, disiagi-siagi tajeppu koro tapatang ko cilengeng aja tita. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga, de nabilangang, nalenga, de tu bilangang ko parewakan." Itu janji Allah. Yo, pokoknya gettengi na disirati soro si pe pertama. Naseng mega ladde. Ya, ya tona buru, ya tona lima seppu. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu transaksional. Mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Sikkiri e subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Sholat sunnah tahajud bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya dengan setiap lafaz. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Degaga hitunganna. Karena hanya kalbu yang dekat dengan Allah. Itulah yang disebut dengan tafakkur. Magi na yase kedudukanna tafakkoro ini sempajang sunnah. Makin Nabi tasijammi tafakkoro, masaro lebbi ni massempajang sunnah sisebbu rakang. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah dan menjadi orang-orang pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada iya makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Ini udah beda, macam bilang-bilang. Karena saya. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.